Mutongeria wa kiama kia People's Liberation Party kana PLP niwe Martha Karua nakinyite Meru kiri mambura ja rugendo rwa kutha kigina gia gukandana na murimo jwa nyimba. Akiaria, Karua natarite mwingi gutara atongeria baria bakubatara na kinya baria bakabaritira ngugi na gitio. Ni araugite mantu kathumba ja nthiguruni jatitite bwega jari amwe na rwang'i rwa ugima. Muthuri Muriuki na Chekinya. Mutongeria wa kiama kia PLP nikio People's Liberation Party niwe Martha Karua nakinyite ndene ya kaunti ya Meru, najuo mucii jwa Spice juria jumenyera antu baria bena nyimba na kiuti kingi, nikenda kwarira mantu jegie murimo juju juria mono mono jwete mpanga ndene ya kaunti ya Meru. Kwa familia karibu zote, iko mtu amepata saratani. Kama si mama yako au baba yako, atakuwa ni shangazi, atakuwa ni uncle, atakuwa ni neighbor, atakuwa ni mtu unajua. Na wote wako na uchungu. Kenya hii tunahitaji matibabu bila malipo kwa hospitali na dispensary zote za umma. Kuringana na Karua, augite mwanka nandi thirikari nene ndiremi kwithwa ikimenyera ajie baba ba nyimba, gitumi bakwithwa bakithangika untu buria butibati. Tuambie national government, mambo ya health insurance ya SHA, SHIF, hata hatujui which is which. Hiyo tusiambiwe inafanya, haifanyi. Tumeona kwa runinga watu wa kansa wakilia, watu wazima, wazee, wamama, watoto wakilia kwa ukosefu wa huduma ya afya. Akiuga nae mworoto jwawe na atongeria bangi ni gutonya thirikarine nikenda bomba kureta ugaruruku bubu, murabo watigira ati ukari wa Kenya wonthe na kwona ugima bwa mwiri gutina kuthangika. Iko siri moja tu ya kufikia health bila malipo na elimu bila malipo. Kuona ya kwamba tumelinda pesa yetu, wizi wa mali ya umma ukome, ufisadi ukome, pesa yetu tuweke kwa kikapu itumike na mahitaji muhimu ya mwananchi. Meru is one of the leading counties ambazo ziko na high rate ya cancer cases. And these are the reason why the governor ana seek partnership with the national government to ensure this upgrade in a level 6 hospital imewezekana, so that hizo services tunaendea Kenyatta Hospital and those other hospitals zimeletwa hapa. Karua ajiti jaa jonthe kagita karia gutethairia gwaka wandi ndene Meru Spice iria ikethirwa igitetheria mono antu baria bena murimo jwa nyimba. Muthuri Muriuki, World Weekend, Mutiriro wa Kangangi.